saya akan membawakan satu syarahan singkat yang berjudul Detik-detik wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sesungguhnya Muhammad di akhir hayat beliau, pada detik-detik terakhir nafas beliau, aku melihat dari bibir beliau bergerak dengan 2 kali gerakan. Ketika itu, aku mendekatkan telingaku. Ketika aku mendekatkan telingaku, aku mendengar beliau berkata, "Ummati, ummati," kata beliau. Ketika itu, Allah berkata kepada Jibril, "Wahai Jibril, engkau turun, sampaikan kepada Muhammad bahwasanya aku memberi dia 2 pilihan. Apakah dia akan memilihku atau dia akan memilih dunia? Jika dia memilih dunia, akan aku panjangkan umurnya. Akan tetapi, jika dia memilihku, sampaikan kepadanya, akan datang kematiannya pada hari ini." Jibril pergi membawa pesan tersebut. Kemudian disampaikan kepada Muhammad. Apa kata Nabi? "Wahai Jibril, sampaikan kepada Allah bahwasanya aku lebih memilih Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan yang sebenarnya bagiku bukan dunia. Kehidupan yang sebenarnya bagiku ketika ruhku berpindah berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala." Kemudian datang Israel untuk mencabut nyawa Nabi Muhammad. Ketika itu Nabi sedang terbaring di rumah Sayyidatun Aisyah di atas kasurnya. Datang Israel. Israel pun izin untuk mencabut nyawa Nabi Muhammad. Apa kata Nabi? Ketika itu ditemani oleh Jibril. "Ya Khalilul Jibril, wahai kekasihku Jibril, aku belum puas meninggalkan umatku. Aku tidak mau meninggalkan mereka dalam keadaan belum diberi jaminan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wahai Jibril, sampaikan kepada Muhammad bahwasanya dia manusia yang pertama kali yang akan aku bangkitkan di hari kiamat. Dia manusia yang menjadi memimpin seluruh manusia di hari kiamat kelak. Dan sampaikan kepadanya, surga aku haramkan dimasuki oleh siapapun sebelum surga dimasuki oleh umatmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini jaminan dariku wahai Jibril." Saudara-saudara, Nabi Muhammad pada detik-detik terakhir nafas beliau tidak memikirkan diri beliau. Beliau tidak memikirkan anak cucu beliau. Beliau tidak memikirkan keluarga beliau. Yang beliau pikirkan hanyalah kita, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad pada detik-detik terakhir nafas beliau, Nabi Muhammad ketika dicabut nyawa Nabi mendesah. Nabi Muhammad ketika dicabut nyawa Nabi berliri, "Ah," kata Nabi. Kemudian dicabut lagi nyawanya, "Ah," kata Nabi. Di samping Nabi Muhammad ada sebuah cawan yang berisi air. Beliau letakkan tangan kanan beliau. Beliau usapkan keringat peluh-peluh, keringat yang keluar dari wajah beliau. Nabi Muhammad pada detik-detik terakhir nafas beliau berkata kepada Israel, "Wahai Israel, apakah seperti ini rasa sakit ketika dicabut nyawa wahai Israel?" Israel menjawab, Ya Rasulullah, seperti inilah rasa sakit ketika dicabut nyawa wahai Rasulullah." Allah berfirman dalam Al-Quran, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim." Sadaqallahul azim. Min anfusikum, dari golongan kalian manusia. Azizun 'alaihi ma anittum, sebelum kalian susah, dia lebih dahulu merasakan susah. Sebelum kalian menderita, dia lebih dahulu merasakan menderita. Sebelum kalian menangis, dia lebih dahulu merasakan menangis. Sebelum kalian berdarah, dia lebih dahulu merasakan berdarah. Harizun 'alaikum, dia menjaga kalian, menjaga akidah kalian, keyakinan kalian, tauhid kalian, syariat kalian, agama kalian, agar kalian tidak menyimpang, agar kalian tidak tersesat, agar kalian berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Bil mu'minina raufur rahim, kepada orang-orang yang beriman,
saudara, Nabi Muhammad yang salat sampai kakinya bengkak, Nabi Muhammad yang salat sampai kakinya keluar nanah, beliau merasakan sakit ketika dicabut nyawa. Bagaimana dengan orang-orang yang lalai dengan salatnya? Nabi Muhammad, manusia yang paling mulia, beliau merasakan sakit ketika dicabut nyawa. Bagaimana dengan orang-orang yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala? Nabi Muhammad, pada detik-detik terakhir napas beliau berkata kepada Israel, "Wahai Israel, apakah seperti ini rasa sakit yang nantinya akan dialami oleh umatku, wahai Israel?" Israel menjawab, Ya Rasulullah, seperti inilah rasa sakit ketika dicabut nyawa yang nantinya akan dialami oleh umatmu, wahai Rasulullah. Mendengar itu Nabi menangis. Itu tangisan Nabi yang terakhir. Sebelum beliau wafat, beliau mengangkatkan tangannya, beliau berdoa. Doa terakhirnya Nabi, harapan terakhirnya Nabi, doa yang menutupi wafatnya Nabi Muhammad, doa yang menutupi kepergiannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengangkatkan tangannya, beliau mengadahkan tangannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau berdoa, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma khafif ala ummati fi sakaratil maut. Ya Allah, ringankanlah. Ya Allah, permudahkanlah sakaratul maut umatku, ya Allah. Aku nabi mereka, aku pemimpin mereka, aku penanggung jawab mereka. Biar aku menanggung seluruh sakit sakaratul maut umatku, ya Allah. Biar aku menanggung seluruh beban penderitaan sakaratul maut umatku, ya Allah. Umatku tidak akan kuat, mereka tidak akan sanggup, ya Allah. Adakah kita sebagai umat pernah mengorbankan jiwa, nyawa, darah dan hartanya demi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Adakah kita sebagai umat seperti Sumayyah yang rela mengorbankan jiwa, nyawa, darah dan hartanya demi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sumayyah, wanita yang tua rentah, beliau dipaksa keluar dari ajaran Nabi. Dikubur setengah badan, ditombak sampai keluar isi perutnya, dicambuk. Hai Sumayyah, keluar kamu dari ajaran Nabi. Hanya ini yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Saya akhiri dengan pat ranup yang hana mirah, pat penerah yang hana bajo, pat tuto yang hana salah, hana bawai tente hana badudo. Karena lidah lon hana tulung, tente meglung siga saho.